Metemento di husticia y mi ta kere importante nos bin back mas amplio, pero tin indicacion hopi cla na momento aki cu tin metemento di husticia mi si nos como de quase den corte e nomber di minister presidente a cay caminda cu nan ta bisa cu e lo a mete den caso cu ta andando na momento aki pa persigui top ambtenaren. E cos ta un cos hopi peligroso. Nos a mira cuminsamento di gobernacion aki na cuminsa na tra un aangifte falso contra di colega na contrincante na politico, cu nan a entrega esaki, cu esaki a costa pueblo miyones y miyones, cu pa bay, por ehempel, hende hay remedi, pa hende paga menos schoolgeld, pa hende paga menos aircogeld, a bay pa investiga contrincante politico. A nos bisa, bos naci bos cos, prepara. Paso ora cu nos bin, nos tambe tambe percura pa investigacion, investigacion real, investigacion di con bo a entrega nos 30, nos 320 miyon y nos kier sa ken a cobra e porcentahe. Mi sigur mas un 10%, un hende lo mester a strika un 30 miyon di pueblo aki y a tira 320 miyon di pueblo aki afo. Nos kier sa ken ta y nos kier mira cua Ministerio Publico lo keda sin investiga, paso bo papia di machtsmisbruik y perjudica un pueblo, esey ta perjudica un pueblo, perjudica un pueblo di berdad. Nos tin tambe hende sinta aki den awe cu ta bisa cu nan ta bay investigacion. Nos ta comprende cu nan a bay haci huiszoeking pa busca documento di Donald Trump na cas di su famia. Nos keda pendiente pa sa si FBI lo duna un persconferencia pa bisa aki documento na di Donald Trump, pero nos en todo caso a bisa for day one, nos no tin confiansa den su maneho y ni kico haci of cambia, of si Ministerio Publico persigui of no, nos ta kere cu no tin confiansa den dje y nos ta kere cu no mester sinta den sala aki. Si, bo por bisa, si nos tuma nota di e reaccion ariba e presupuesto aki surplus, cu ta e supletorio, por bisa cu Raad van Advies ta cuestiona e realiteitsgehalte, e realidad cu e presupuesto aki ta basa riba dje, cu den sentido aki nan cu ta sali for cifras nan cu no ta cuadra. Anto ora Raad van Advies ta tik gobierno op de vingers y tambe den esaki bo por tuma nota cu nos inflacion a subi drasticamente, e bestaansminimum, e minimo cu persona tin den nos comunidad pa nan por sobrevivi, ta a baha drasticamente. Nos tin nos hendenan cu tin cu paga debenan, cas ta wordo kita, auto ta wordo kita for nos hendenan, persona no tin cuminda pa come, pan pa pone riba mesa, no por paga schoolgeld, no por paga crèche, awor cu hasta e prijs di crèche ta bay subi. Anto nos handicap nan no ta haya e sosten manera cu nan mester. Anto awo gobierno ta bin, manera eleccion ta den porta, ta bin cu un snoepje, ta bisa si, nos ta bay awo nos paga indexering. Indexering mester wordo paga hopi aña caba y na momento aki, si bo wak bon, nos persona no por come rond cu locual cu nan tin, nan mester eigenlijk 18% pa asina come rond. Awo cu gobierno ta duna nan 11.7% so. Ami no ta comprende di con nan por bay di acuerdo cu esaki. Sin embargo, e no ta bay ta suficiente. Anto pe aña aki ta solamente 6%, anto otro aña tin e resto. Kiermen bo ta bisa un forma pa manera tira santo den wowo di e personanan. Ademas tambe e grupo di nos hendenan grandi, nan mester por haya un bon reparatietoeslag pa asina nan por come rond. Nan tin cu paga nan propio medicinanan. Esaki ta un cuestion cu nos a keda continuamente ta bati cabes riba dje, caminda cu mester kita e autorisacion aki na di positieve lijst. Banda di esey tambe, pa loke ta trata esnan cu tin un bijstand, nan tambe mester por sobrevivi. Bo ta bisa tur e tipo di gruponan cu tin mas problemanan pa asina nan por sobrevivi. Y si bo wak bon, gobierno ta play awo ki manera un soort di Sinterklaas, pero na momento cu mescos cu ta bo ta bisa ora bo ta riba internet, no, riba Facebook, bo ta pone e filter, ora e filter kita, anto ora bo ta wak e realidad horroroso, caminda cu Raad van Advies ta indica den su rapport, caminda e ta bisa cu e situacion ta uitzichtloos pa nos hendenan.